Belai hambai nungsungmani TPF agi TPF khlayo aron tangi phaikan gai ang NGO belai jaga NGO khlai TPF kaise NGO tomase political bodol ya awni bagai jefru ama political bodolo thanane nai tongo abo haike ang saimanka ang ojanmanka apro nang TPF ya kharka jefru NGO tongsakdo tangi hingkang political asu sajaika tabu bubagrani kok bubagra tabu je terta sito keplaingai tabu birudi ni bodol ngai tongo tabu sengor kok kasai tongma hanke to BJP bai katha ke sa ani opinion hingkai kathaya tong hangkai violence among tongnai katha kangkai violence ya number 1 katha phano kathana ya abo problem ya ani mote chini man thaise problem ama BJP da Congress da CPM da abo ani abo problem ya chini man thaino chini right no sing man khai abo se abo no pai khata abo ni solution hingkai BJP katha ba mungsangya katha ko da sapia ulta katha kai sayangai mano tabu katha tong kha violence ngai kok banglai tam nai tai tong kesep ungnai tai keba sarkar kaham ke sawi tongmania hingkai bini man thai mania masaya mannya biriman bini bebak no kri hingkai baba tektong nai joli nai slanai violence nai abo kaisa number 1 teke sangkai chini man thai katha pho mungsangya kesangai tongnya wisiko tau sini man thai ni bising tam hingkai tabu gratuity parlen abo man khai to sini problem to chai thangya haipuna sing kaisa tonglai drop hambui tonglai drop tongthai tonglai drop ngo gratuity parlen mai phono buagra je samani constitutional solution kan yang kata constitutional solution ni bisingo tabuk number 1 ani bujima hangkai land power land rights sini hani je man thai hani odikar abo sing manna nangnai abo tongna nangnai number 2 hangkai direct funding tin thanio rang krei ke mungsa khlaimania tin thanio chini yago direct rang phaya nangnai number 2 number 3 hingkai police power police yago tong nangnai pham tong nangnai phan krei ke abo mungsa sayata number 4 hingkai tabuk buagra je samani jeng Tipra sarok general area o kabangma tongo ADC area ni phataro abo jotono general area ni ADC area o khobjagwaya nangnai include nangnai abong mai khangkai jeng tonglai thangrop kesangai tonglai drop ngai abani bujimani tomong abo manya hankai birudi ngai toman jaw against party ngai toman jaw BJP be kathawi mungsa la bangala abo man khangkhaile khakhlayo jeng kisale khaksangai tongmanana abo haita ani opinionถ้าต่างกันแค่ที่ประมวลทางความจริงตัวมาใหม่ระบบมนตรีในapa aja begitu kan itu ya apa abu apa yang lain mana bisa mah hasil wa bobo hai wanso mong ini opponent le bahai sini je man thaino sungmani je samani no manya oi aro offer khunuk jagai aro ngai thangai jagla ar khalogi ma tongai tumuchi neta rok chini leader rok khalogoi rang no nahare pus no nahari rok khalogoi sak soi alub no soyei khalai tongmanya hangka problem phainai haike jeng haina hai ukulok thangna nai ta thangnai jeng muchumano Tipra nei enchi sani ti phangbai khlai jeng asamani jeng apro saimana tongmanya hangka tai 5 years bisiba chini tola klai thangjao ka tabugo tumung jeng bisingano khebono mungsa jeng naharmaya hangka leader ok kahan ke wansulai thansa khlai hingke tai bisiba haina jora derai thangna nai hingke tai 5 bosor kumai thangna nai hingke 10 bosor ungthangka aba haike na tini khana hante chin do pharok paisuk thangnai ta gobangma leader ok sawo afroga jeng minority sugoi microscopic minority sug thangnai ta awni bagai jora no right jora soi jora right time no jeng klaija awni bagai khebono kaham ke wansu lai kaham ke sap lai thamsa khlai mungsa suk chini man thai nahar mai angkai Tipra sarok bulai problem ngai
abani bujiman तो मोर आज तो साइट में रिटेन रिया साक इंडिया गवर्नमेंट रिटेन रिया साक संख्या बाय एलायंस या मोदी वो बथानिया फरसा फरमेनी मंत्री साना बगै ग्रेटर त्रिपुरा लेंसन सान्या टिप्रा मथा उनके इज ए इंडिया गवर्नमेंट नि कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन रिटेन माया खाई केबो बायसन एलायंस या नि जे सामने ताबुक जे अब हाय एलायंस ना थांगन के रिटेन रिया साक रिटेन रिया वे एलायंस के दसा अब हाय के महाराज जे ताबुक साइ तमने अब नि नि ओपिनियन ले बाहाय Buagran de decision right decision. Aba ke krak ke tongman yang ke saklak. Return dia hangkai ulo kevno poito sathai krai. Politics klanya no political klanya no kevno poito sarani koja. Boni bagi return nang buba grabo je bin decision abo belai soy decision. Return mai oi mungsabana yapri barna koja. Awni bagi buba krakai tonghono bini je team rock. Bini je bodol lo. Bo hake krak hangman yang kai problem nai. Tang hangke kevno poito sathai krai. Aba hake krak hai tong nango. Ya kai man yawi keple thang da nai. Hake Tipra sero. Hai na hai biriman ni saka biriman pipeline yang tong nai ka. Actually ang to rasniti bidya ang korksa businessman se naronno konani ang dong je jaga asugui tongo. Unke ang asa kuthuk ke rasniti no sayo manglak. Simple basaban sanai. Actually sungje nogi tongmani mane politics ni je field to agiro nuka mane written riya gangke borsono thokoro asile sungjotono saimano eda gangke tabu written manai alliance khakena chama hayeng jakta an opinion amtike wan sukta ke written bo rom de chini land power money power ke nai mathang bahini ni je power police power apro mana musung angke apro mangka kana motamote sung sebangan chindo farok nuwan sukta अब टिप्रा मथा त हेदिसे हापामो दं अब रिटेन कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन माया वे हापाम खाकां हांखाय बबा हाय न टिप्रा हसे टिप्रा सरम ये बोया जों आगे जेबे तंगलम तिं नाय आयदा जों तेबो दुख कष्ट माननाय जे तेबो सातक जोंनाय बुन्द फाबाय आयदा यामति हायं नाय हेमा तंता आन मतेखे रिटेन रिया हांते एलायंसिंग या तंगनिन चाव शॉर्टकट हमक्राय बाइके फाइने टिप्रा सरम हमक्राय जों तेबो खामा सिनाय जों तेबो साउंग माखैनाय फाइट माखैनाय जिन मानथायनि बागै आयदा के जिनि जे सेल्फिश मानि बररक सार्थपर मोनाबो जों माया गानाय हायसे जों नखा गोबां पलिटिकल पार्टी माने दफानि कक सासावै दफानो फालमानि आयदा जों बुवाग्रानो सिमसिन नगो द जों माने आखु जरदा फालमानि नुगिया खदा बनो बुई आबा अलका लिडार कागिन फालजक थांगो हायमा दंता बुवाग्रा मिना फालजा ग्यामि दंता बनो सिमनो जों आसा खाय दंता